çocuklarımızda öksürükler de başladı. Peki neden alerjide öksürüyoruz? Çünkü alerjide vücudun verdiği reaksiyondan dolayı ortaya çıkan histamin diye bir madde var. Histamin üst solunum yollarında, burunda, solunum yollarında bir miktar ödeme ve soluk yollarında bir miktar sekresyon artışına sebep oluyor. Aynı zamanda alerjik çocuklarda geniz akıntısı da sık olduğu için doğal olarak öksürük alerjik çocuklarda çok daha fazla geliyor. Ama alerjik öksürüğün bir taraftan da genetik yatkınlığı var. Eğer tek ebeveyn alerjikse çocuğunuz %30 oranında alerji olacak. Eğer iki ebeveyn birden alerjiyseniz unutmayın ki çocuğunuzda %70 oranında alerji olacak ve bu mevsimde de alerjik öksürük sizin için kaçınılmaz olacak. Daha sonraki videolarda alerjik öksürük mü, üst solunum yolu enfeksiyonu mu nasıl ayıracağız onu görüşeceğiz. Hepinize